Delma Sada. Teruken sangana irawat i Rumah Sakit Bethsaida, Ebenhaezer Lemuel Jadiate Keliat, anak turang seninata Erik Diwanisto Keliat, Sektor Bintaro Sada. Si peempatken, sangana irawat i Rumah Sakit Yadika, Elvano Kenneth Mehaga Singarimbun, anak turang seninata Rakaen Adinta Putra Singarimbun, janah anakta gundari enda enggo mulih ku rumah. Si pelimaken, sangana irawat i Rumah Sakit Premier Bintaro, kekelengenta Katarina Beru Sepayang ntah pe Nande Kori Sinulingga, Behara Peter Sinulingga, Sektor Bintaro Sada. Enem, sangana irawat i Rumah Sakit Premier Bintaro, kekelengenta Dian Apulina Singetenta Beru Sembiring, ntah Nande Hana Ginting, Ndehara turang seninata Kristianta Randal Ginting, Sektor Bintaro Telu. Si pituken, sangana irawat i Rumah Sakit Premier Bintaro, Daniela G. Beru Ginting, anak turang seninata Kristianta Randal Ginting, Sektor Bintaro Telu. Pewaluken, sangana irawat i Rumah Sakit Sudirman, Gloria Beru Sinuhaji, ntah Nande Dita Ginting, Ndehara kekelengenta Seragih Ginting, Sektor Delman Sada. Mari sitotoken, kerina kekelengenta enda lampas madan i bas penakitna nari. Berita diakonia si peduaken. Sinai. Bereken kata pengapul. Bereken kata pengapul man keluarga Sri Citra Rencana Perangin-angin ilakoken i bas wari Senin 25 November 2024, pukul 19.30, pembawa firman Pendeta Agustinus Ginting Manik, inganna i bas gerejanta enda. Iharapken kerehenta kerina perpulungen. Tuhan Dibata si masu-masu. Berita diakonia si peteluken, berita ceda ate. Enggo idilo Dibata kekelengenta Ninget Pana Beru Sebayang ntah Nini Bayang Vero Ginting, orang tua turang seninata Lencana Ginting, Sektor Bintaro Sada, tanggal 22 November 2024. Janah enggo ibuniken tanggal 24 November 2024 i Kuta Bangun, Tiga Binanga. Mari sitotoken gelah kerina keluarga lampas teratur. Selanjutna, berita ceda ate ras mereken kata pengapul Klasis Jakarta Banten. Enggo idilo Dibata Nora Pertua Emeritus reh malem Ginting Beru Tarigan, ntah Nande Kristianto Ginting, GBKP Runggun Cengkareng, i bas tanggal 22 Oktober 2024 i Rumah Sakit Sumber Waras Jakarta, janah enggo ibuniken. Guna si e, mereken kata pengapul man keluarga ilakoken i bas wari Senin, 25 November 2024, pukul 10 siwah, inganna GBKP Runggun Cengkareng, janah perwakilen i bas kebaran lama nari, Diakonia Karitatif ras Sektor Bendi Telu. Seterusna, berita Natal Diakonia tahun 2024, warta si pemena. Perayaan Natal Diakonia GBKP Kebayoran Lama ilakoken i bas wari Minggu 8 Desember 2024, pukul 10.06 WIB, inganna GBKP Runggun Kebayoran Lama. Iarapken kerina keikutsertaan jabu si laku, anak melumang, pertua diaken, bage pe ras panitia Natal Runggun. Berita selanjutna i bas berita sekretariat. Poin B, nomor rekening baru GBKP Runggun Kebayoran Lama, Untuk nomor rekening baru banci sinin i bas momota, gelah kerina transaksi banci itujuken ku rekening baruta. Poin D, sidang majelis bulan Desember warta si pemena. Sidang majelis bulan Desember 2024 ilakoken wari Minggu 1 Desember 2024 pukul 11.30 WIB, inganna ruang konsistori. Iharapken kerehen pendeta runggun, pendeta pendamping, ras kerina pertua diaken. Berita Natal Runggun 2024. Sesuai hasil keputusen sidang majelis bulan September 2024, panitia Natal tahun 2024 emkapken majelis runggun ibantu oleh perpulungen, banci sinin i bas momota. Berita Natal si peduaken, kegiatan Natal Runggun tahun 2024. Kegiatan pranatal banci sinin i bas momota. Untuk kebaktian malam Natal, enda ilakuken wari Selasa 24 Desember 2024, ibenai pukul 19 WIB seh dung. Pembawa firman, Pendeta Agustinus Ginting Manik. Ras untuk kebaktian Natal, ilakoken wari Rabu 25 Desember 2024, ibenai pukul 9 WIB seh dung, pembawa firman Pendeta Indah Sri Ulina Beru Ginting. Selanjutnya, berita keuangan. Majelis Runggun ras perpulungen ngataken bujur man kam kerina kekelengen kami si enggo muat bagin i bas mereken persembahen berupa persembahan ucapan syukur, persembahan perpuluhen, persembahan partisipasi kas runggun, ras si debanna. Tuhan Dibata si masu-masu kam kerina. Berita si terakhir, majelis ras perpulungen ngataken selamat ulang tahun ketubuhen ras ulang tahun perjabun man kam kekelengen kami, 25 kalak si merayaken wari ketubuhen ras 10 jabu si merayaken wari perjabun. Antara tanggal 18 seh 24 November 2024. Tuhan Dibata si masu-masu kam kerina. Minggu enda igelari Minggu Pedungi Tahun Gereja. Si ertina, Minggu Pedungi i bas kalender ras pelayanen gerejanta i bas sada tahun enda. Minggu enda pe mpersingeti kita, maka i bas paksana kita raduken ras kerina kalak si ikelengi kita arus nadingken doni enda dingen ersada ras Dibata i bas kemana. Mari dage sipesikap pusuhta, lako mengketi kebaktin enda. Alu mehamat asa bancina bait 1 seh 3. man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi persuruhen Dibata guna nemani kegeluhen manusia si rasa lalap. Keleng ate Dibata si la ersibar, tetap ngarak-ngarak kegeluhenta subuk suari bage pe berngi. Ia kap si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Umur manusia enggo leben itetapkenNdu, beligan bulanna pe enggo tertentu. Enggo igariskenNdu batas geluhna, janah lanai banci ikeparini. Job 14 ayat 5. Erpalasken kata Dibata enda sipuji Ia, alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 280 ayat si pertama ras si peduaken. Siogeken secara responsoria. Nina Dibata, "I bas paksa si Kutentuken, reh Aku ngerunggui alu bujur. Aminna mundu-undu pe doni enda ras kerina isina, palasna tetap teguh Kubahan." Kataken kami bujur man bandu, Tuhan, kalanu iberitaken kami perbahanen si mbelin memohoken kami. Kukataken man kalak megombang, gelah ola nai ia megombang. Kukataken man kalak jahat, gelah ola nai meganjang ukurna. Kukataken man bana, gelah ola meganjang rukur, ntah pe meganjang ngerana. Dibata jine hakim, iukumna sekalak dingen ipulahina si deban. Kataken kami bujur man bandu, Tuhan, kalanu iberitaken kami perbahanenndu si mejin imohoken kami. E maka mari sipuji Tuhan Dibatanta alu ngendeken i bas Kitab Ende-Endenta nomor 292, ayat si pemena ras si peduaken. Pengakun dosa. Tuhan e tuhu melias perkuah. Dem alu keleng ate i bas njagai perdalanen geluhta tahun enda. Uga nge kita ngejapken dingen ngergaken keleng ate Dibata i bas kegeluhenta. Masuk kita ku bas saat teduh. Mari siakuken dosanta arah rende kita i bas Kitab Ende-Endenta nomor 220 ayat si pemena, si peduaken ras si peteluken. guna kami tedis. Nina Dibata, maka kalak si nggejapken salah ras lepakna i bas ndalanken pedah Dibata tetap ibereken kesempaten guna mperobahi kerina lagu langkahna. E maka, mari mulihken kempak dalan Tuhan, gelah kita ialemi dingen banci ngaloken pasu-pasuna. Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo Kuresapken, janah salahndu pe enggo Kusasapken desken embun. E maka mulihlah kempak Aku, sabap Aku kap penebusndu. Jesaya 44 ayat 22. Dibata enggo ngalemi dosa-dosanta, e maka mari kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 17 ayat si pemena ras si peduaken. Terpuji gelar Tuhan, seh kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena, iogeken kami secara tunggal man banta kerina, si terbuat i bas Johanes 14 ayat 27 seh 31. Bagenda Kata Dibata. Malem me atendu Kutadingken, kemalemen ateKu Kubereken man bandu. Carana Aku mere kemalemen ate e man bandu labo bali ras cara doni enda merekenca. Ola ukurndu gulut, janah ola kam mbiar. Enggo ibegindu maka ningKu, "Lawes me Aku, tapi reh ka nge pagi Aku ndahi kam." Adi keleng atendu Aku, meriah nge ukurndu Aku lawes ndahi Bapa. Sabap BapangKu e belinen nge kuasana asangken Aku. Genduari enggo Kukataken si e man bandu, ope denga jadi, gelah kenca jadi pagi si e tek kam. Lanai bo Aku gedang ngerana ras kam, sabap si penguasa doni enda reh me. Si tuhuna labo lit kuasana nandangi Aku. Tapi gelah ieteh doni enda maka keleng ateKu Bapa, e me sabapna maka Kuikutken kerina si isuruh Bapa. Ota lawes kita i bas ingan enda nari. Seh i jenda pe kata Dibata si pemena, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami, sope kita ngaloken Kata Dibata, mari ras kita lebe ertoto. Ertoto kita. Dibata, Bapa kami si erkeleng ate nandangi kami. Ersemulih kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Sebab tek kami, Kam kap si tetap erkeleng ate nandangi kami. Seh maka i bas wari enda pe, enggo ka kami pepulungndu, lako mpenangkih ende-enden pujin ras penyembahen kami. Bage ka pe kami ngaloken kataNdu piga-piga bagin i bas pemamai liturgos kami i bas paksa enda. Genduari paksana kami ersikap, Bapa, guna ngaloken kataNdu si jadi pergegeh i bas kegeluhen kami, terutama i bas kami ndalani wari-wari kami sada minggu ku lebe enda. I bas kerina keterbatasen, kelemahen, kekurangen kemahenNdu, Kam si ngerana, nehken kataNdu nandangi kami kerina. Bujur Bapa, tetap pasu-pasu kami baik si pulung i bas ruangen gereja enda, bage pe ntah lit senina dingen turang kami, kekelengen kami, subuk warga jemaat GBKP Kebayoran Lama, bage pe si labo warga jemaat kami, si mengikuti ibadah arah media live streaming. Kami percaya Tuhan si masu-masu kami kerina. Baik kami si pulung i gereja enda, bage pe kami si pulung arah media live streaming kami, seh maka kuasaNdu tetap erdahin i bas kerina ingan, i bas kerina kecibal geluh kami. Ngerana dage Kam man kami, Bapa, sebab kami anak-anakNdu enggo ersikap lako ngaloken kataNdu. Bujur Tuhan, i bas Yesus kami ertoto, dingen erpengendes man baNdu saja. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami, Kata Dibata si jadi palas khotbahta, ibuat i bas Pengerana ntah pe Pengkhotbah, Pengerana 7 ayat 1 seh ayat 8, iogeken kami secara tunggal guna kita kerina, bagenda nina Kata Dibata. Gelar si merim ulin asangken minak wangi si meherga. Wari kematen ulin asangken wari ketubuhen. Madin ndahi ingan kalak si rate ceda, asangken ndahi ingan kalak erpesta. Sebab arus maka usur si inget, maka kematen enggo nimai kerina kalak. Ndele ate ulin asangken tawa-tawa. Aminna pe ayo berjut, tapi tambah-tambah pengertin. Kalak lenge, gelgel ia ngayaki kesenangen. Kalak pentar, iukurina kematen. Madin kita ipandang kalak si erpemeteh, asangken ipuji kalak motu. Adi tawa kalak motu, la lit ertina. Bali kap e ras ranggas erkuritik ipan api. Adi kalak pentar nipu, bodoh kap perbahanenna e. Adi kalak ngaloken sogok, icedakenna kap biakna si mehuli. Kai-kai pe, ulin kap pendungina asangken pemenana, ulin ate saber asangken ukur meganjang. Seh i jenda katenda, mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Ya, perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami. Tentu tetap kita ngataken bujur man Tuhan i bas perbahanen kekelengenNa nandangi kita i tengah-tengah kegeluhenta pribadi lepas pribadi. Kami secara pribadi tek ka pe maka kerina kita i bas erbage-bage kecibal geluhta, baik i bas kondisi suka duka, tetap Tuhan si mereken gegeh. Gia pe memang e jadi sada pergumulen man banta terus, jadi sada bagin si harus tetap juga kita butuh komitmen bersama, ya, arah diakonia karitatif pe enda rusur pang isingetkenna, sebab kondisi jemaatta genduari cukup nterem si bas kondisi kurang sehat, ya, bas kondisi sakit. Bahkan kai si kita bukan programkan sih orang sakit, tapi kan sesuai dengan anggaran harus kita anggarkan secara materi. Ternyata sudah berlipat hampir dua atau tiga kali asangken kai si iperhitungken kita. Si ertina ate kami ngatakenca, tetaplah ini menjadi doa kita bersama, gelah kerina kita ndatken gegeh, ndatken kesehatan, ndatken kejuah-juahen i bas Tuhan nari, seh maka megegeh kita i bas ndalani kerina kecibal kegeluhenta. Janah i bas minggu enda ikataken sebagai minggu akhir tahun gereja. Secara kalender, maka enda me sebagai akhir pelayanan dalam rangka tahun gereja. Si tentuna adi ikataken sekalenda minggu akhir, ya, maka minggu depan adalah minggu Advent yang pertama adalah sebagai minggu awal tahun gereja. Si tentuna alu bage ras-ras kita ningetsa, ate kami ngatakenca man banta, setidaknya, maaf, mulai Advent 2023 seh ngasa i bas wari enda. Berarti e adalah sebagai satu tahun kalender pelayanan gereja. Sebentar dulu, Pak, apa, Nakong. Bagaimana kita dalam kehidupan kita tetap menggejapken bagi tema enda? Uga Tuhan tetap mehuli i tengah-tengah kegeluhenta, tetap memberkati kita, si masu-masu kita. Sada tahun kalender gereja, mulai kin Advent pertama 2023, seh paksa genduari. Erbage-bage kondisi terjadi i bas kegeluhenta. Adina i bas gereja-gereja Ortodoks atau gereja-gereja yang lain, ketika minggu akhir tahun gereja seperti ini, mereka akan mewartakan, majelis akan mewartakan, bukan dalam rangka mau mengungkit-ungkit, tetapi dalam rangka semakin menggumulkan. Istilah memento mori, dia begitu. Atau kita diajak untuk mengingat kembali. Maka bas gereja-gereja tertentu imomokenna. Sada tahun enda anggotanta si idilo Dibata A, B, C, D, bicara kin ngasa Z, Z, kerina imomokenna. Tujuannya untuk mengenang dan mengingatkan kita kembali, atau menyadarkan kita kembali, sehubungan juga dengan istilah memento mori. Sekali dalam satu hari minimal kita harus tetap ingat bahwa ada batas kehidupan. E si ilakoken i bas minggu akhir tahun gereja. Tentu alu bage pengarapenta, uga kita nggejapkenca kam aku, baik kita si bas gereja, kam si turang kami si ibadah arah media live streaming. Lit denga i bas kita kegeluhen paksa genduari. Kita masih bisa mengikuti ibadah, apakah secara onsite di gereja atau secara live streaming, itu karena Tuhan masih memberikan kehidupan. Iberekenna denga kegeluhen man bandu, man bangku, man banta. E maka uga kita merespon kerina perbahanen mehuli Tuhan e, alu bagi kata tema, tetap mehuli seh pendungi. Kami Sekali nari bagi katangku ndai labo ateku memang enda situhuna mengungkit-ungkit bagi ya. Tapi dalam 1 tahun pelayanan ini, di antara kita, di bas jabunta si idilo Dibata, adina banci denga si inget, kai nge akapndu kira-kira perbahanen si mehuli si terakhir kal icidahken kekelengenta ndube sope ia lawes nadingken kita? Apakah setahun ini, atau 2 tahun yang lalu, atau beberapa waktu yang lalu? Perbuatan baik apa yang kam tetap ingat, masih kental dalam ingatanmu bahwa dia melakukan ini? Sope ia lawes, kuinget denga bage. Jadi kami secara pribadi, kesaksian kami, seminggu sope denga bapa lawes, je wari ulang tahunna. Rembang kami i Medan. Sada penungkunenku man bana, man Bapa Ginting mergana. Gua nge pa, me tetap kal ukurndu bas Tuhan, me malcik kal ukurndu bas Tuhan. Bicara umpamana ntah katawari pagi nina Tuhan mari, enggo nge kam ras Tuhan, ningku, maka nina, aku kuaminken e. E lebe si kuinget si mehuli. Tentu kita pe uga ka. Apa yang bisa kita ingat? Tentu dalam rangka ini juga kita mau diingatkan kembali. Bas kesempatan geluh si ibereken Tuhan denga man bandu, man bangku, man banta. Setidaknya ada hal yang baik yang terus kita lakukan i bas kegeluhenta. Ya, Tere, next. Nah, mungkin ada satu pertanyaan bagi kita. Cari apa dalam hidup? Adina gelgel, enden sekolah minggu, enden KKR ta? Kujah, kuje, kujah, kuje, geluh enda. Kujah, kuje, kujah, kuje. Ayo, yang tahu lagunya, kita nyanyikan bersama, dua, tiga, ya. Kujah, kuje, kujah, kuje, geluh enda. Kujah, kuje, kujah, kuje, geluh enda. Kujah ndia kudalani kesenangen babo doni. Kujah ndia kudalani kesenangen babo doni. Jawab. Ya, berarti kita sama dulu KKR-nya. Ya. Ya, berarti ingat. Adi enggo siaminken bage, enggo meranda, enggo mehuli. Dia kan enden KKR ngataken, "Kai dahinndu ku jenda, i bas wari si enda." Ateku meriah ukurku. Man ise? Man ise? Man Yesus e. Man Yesus e, Anak Dibata. Payo, teman? Iya. Puji Tuhan. Laki pe emeritus-ta, cengil dia tawana aja meriah ukur dari. Ada lagi satu nyanyian, Ina. Apa yang dicari orang? Iya, dia bilang di sini. Aku ingat nggak, ya? Pertanyaannya adalah, cari apa dalam hidup? Saudara dan saya mau mencari apa? Kai nge si man dalamen i bas kegeluhenta? Saya kira orang akan selalu berkata, "Apakah itu keselamatan?" Begitu. Saudara, keselamatan itu adalah inisiatif Allah, tetapi butuh jawaban yang pasti dari kita. Keselamatan itu adalah anugerah, tetapi butuh kita harus hidupi dalam iman i bas kegeluhenta. Kesempatan geluh si ibereken Tuhan man bandu, man bangku, man banta adalah kesempatan untuk merasakan apa yang menjadi inisiatif Allah itu. Kemudian bagaimana kita meresponnya dengan mengimaninya. Maaf kalau ini tidak terlalu jelas dibaca. Lukas 13 ayat 22 sampai 30, ringkasanna, bas gambar enda. Nina bagenda, "Berjuanglah untuk masuk melalui pintu yang sesak itu, sebab Aku berkata kepadamu, banyak orang akan berusaha untuk masuk, tetapi tidak akan dapat. Jika tuan rumah telah bangkit dan telah menutup pintu, kamu akan berdiri di luar dan mengetuk-ngetuk pintu sambil berkata, 'Tuan, "Bukakanlah kami pintu," dan ia akan menjawab dan berkata kepadamu, "Aku tidak tahu dari mana kamu datang." Genduari perpulungen si kelengi Tuhan, jelas kal firman Tuhan ngatakenca, "Berjuanglah." Saudara, tidak ada yang mudah dalam kehidupan kita. Keselamatan memang sudah menjadi milik kita. Tapi kesempatan dalam kehidupan adalah berjuang untuk mempertahankannya. Uga kita tetap nggeluh i bas keselamaten e. Uga kita tetap nggeluh labo erdalan i tengah-tengah kegeluhen sebagai sekalak si mengangkat keterkelinen. Sehingga next year, di minggu akhir tahun gereja ini, ini mengingatkan kita, mengingatkan saudara dan saya, bahwa pada saatnya kita dan juga seluruh orang yang kita kasihi, bas perjuangan kegeluhen kinitekenta ndai, i bas waktuna pagi kita guna nadingken doni enda. Tapi jadi sada keriahen, jadi sada si erbahanca la kita mbiar ncakapken kerna si e. Erkiteken sigejapken bahwa i bas kita nadingken doni enda, kedungenna kita akan bersatu dengan Allah di rumah-Nya. Kalau Paulus menyebutkan konsep ini dalam 2 Korintus 5 ayat 8 adalah gelah kita serumahen ras Tuhan. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, bagi pekan kebaktin keluarganta ndermi nai, enggo sehken kami man banta bas kita penutupen. Pekan keluarga sada minggu enda, adi ndermi nai sehken kami perpulungen man banta bahwa desken uga kita selama satu minggu, naptapi, nuci, menyuci kembali kehidupan keluarga kita sebagai perbulangen, sebagai ndehara, sebagai anak, gelah kita nggeluh bersih, gelah kita nggeluh alu benar, alu payo. Semaka tuhu-tuhu jabunta jadi jabu si ndatken kesangapen i tengah-tengah doni. Tetapi kita juga perlu ingat, Tuhan sendiri tandu bahwa situhuna Tuhan e la kal pernah nadingken kita. Ya, i bas tanta lit tanna, atau sebaliknya, kita harapkan di tangan Tuhan ada tangan kita. Dalam cara berpikir kita, berbicara, berperilaku kita, biarlah ada Tuhan. Tuhan itu tidak pernah meninggalkan kita. La kal pernah kentisik saja pe kam itadingken. E maka uga kita i bas ndalani kecibal kegeluhenta ndai. Apakah itu sesuatu yang menyenangkan hati, sesuatu yang mendukakan hati, atau kita punya pergumulan, punya permasalahan, punya persoalan, punya sakit penyakit, atau punya hal-hal yang menyenangkan? Uga kita tetap banci melibatken Tuhan i bas kerina kecibal kegeluhenta. Karena kita tetap ingat, ya, next. Bagaimana Tuhan itu senantiasa memberikan kebaikan-Nya bagi kita. Dan bagaimana kita juga memegang teguh janji Tuhan dalam kehidupan kita. Perpadanen Dibata lako nehken berkatNa, nehken pasu-pasuNa, mereken kesehaten, kejuah-juahen ras si deban. Mulai kin arah nandangi bapa-bapa yang percaya, Abraham, Ishak, dan Yakub, e terus berlaku sepaksa genduari. Penyertaan Tuhan itu tidak pernah berhenti. Penyertaan Tuhan itu tidak pernah Dia hentikan i bas kerina kecibal kegeluhenta. Pasu-pasuNa tetap lit. Erkiteken si e nge maka kam banci denga nggeluh paksa genduari. Erkiteken si e nge maka aku pe ngasup ngelakoken si banci kulakoken sepaksa genduari. Labo ban hebatta. Tapi karena Tuhan masih bekerja dalam diri kita. Dan saya percaya, kita akan semakin disanggupkan Tuhan menjalankan kehendak-Nya dalam kehidupan yang bahkan yang belum kita jalani. Buen denga si langa sieteh uga situasina i bas kegeluhen enda sangken si enggo sieteh. Sebab tentu kita terbatas nge bage. Ula lebe nonda, kuandaiken sadalah diri kami. Bapa i tengah-tengah jabu, langa seh 70 tahun umurna enggo lawes. Berarti 69 tahun. Ya, 69 tahun denga. Ternyata kehidupan itu bahkan lebih banyak, lebih panjang. Ya, baru-baru enda orang tua diakenta 100 tahun ya, lebih, hampir 100 tahun 7 bulan. Wah, hampir 101 tahun. Bapa kami Ginting mergana 70 tahun ngenca. Selisihnya berarti ada, situ ada 30 tahun. Berarti masih banyak. Ya, artina sidalani kita bas kegeluhen e, si enggo silewati, ras si langa sidalani, ndauh kal buen si langa sidalani. Hal-hal yang memberikan kebahagiaan, hal-hal yang menguatkan, mengokohkan kita, jauh lebih banyak lagi daripada yang sudah kita lewati. E maka i bas kesempaten ras kengasupen kita ndalani paksa si genduari enda, syukuri. Janah upayakenlah gelah tetap sipakeken kesempaten e alu mehuli. Ula lit sitik kal pe ukurta guna mpegendet kegeluhenta. Ya, jangan. Ya, jangan. Jangan kita merasa, "Ah, udahlah, hidup ini kok begini banget sih. Hidup ini penuh pergumulan, penuh kesusahan, penuh penderitaan, sakit dan sebagainya. Yang gue nari kalau sila A, B, C, D, A, B, C, D, ah, udahlah." Orang biasa restop, restop itu kan olahraga dia pakai tangan, dia pakai leher. Ola. Ola min kita bagi Judas nih bagi. Dia sadar memang sebenarnya dia gagal, dia salah, dia datangi kembali ahli Taurat itu. Ndeh, saya ndai. Tapi la ia mulih ku Tuhan. Beda ras Petrus. Dia sadar, tekuak manuk ngadarken ia lebe paksa si ndai. Kukuak, kukuak, kukuak nina manuk, sadar ia. Bas ia sadar e kuca ia mulih ku Tuhan. Labo ia dahina kata, labo ka daramina manuk, begitu, zaman nanda, zaman nanda. Manuk ndai erbanca kusadar, la. Tapi dia datang kepada Tuhan. Ketika kita juga mengalami itu, banyak hal dalam kehidupan kita, kita datang kepada Tuhan. Contoh yang nyata adalah dalam diri Ayub. Ayub 14 ayat 5, invokasionta jelas kal ngatakenca, hari-hari hidup kita sudah pasti, jumlah bulannya sudah tentu padanya, batas-batasannya sudah ditetapkan. Ndai pebageken ketua runggunta arah liturgosta, jelas kata invokasio. Umur manusia enggo lebe itetapkenndu. Beligan bulanna pe enggo tertentu. Enggo igariskenndu batas geluhna, janah lanai banci ikeparina. Labo man ukur-ukurkenndu, ndigan nge aku mateni. Ndigan nge aku mateni, labo man ukurkenndu e. Selesai enggo ban Dibata, si man ukurkenta kai? Kai nari nge banci si kubahan, tupung kegeluhen enda lit. Apalagi yang aku harus buat? Saudara, kalau ada membuat yang tidak baik, tinggalkan. Adi lit si la mehuli si lakokenndu, tadingken. Adi lit si la benar si dalankenndu genduari nari, tadingken. Dalam Pekan Keluarga jelas kami katakan, dalam konteks kehidupan perjabun, apapun itu yang mungkin saudara sedang lakukan saat ini, kalau ada si e kari muarana kempak erbanca ceda hubungen jabundu, tadingken. Tutup semua kemungkinan-kemungkinan untuk membuat kita jatuh ke dalam dosa. Mualem kula ate meriah ku ukur e, enggo kali tambah si perhatiken aku atendu, lo tuhu e. Tadingken, berhentikanlah dari sekarang. Sebab masih banyak hal lain yang harus kita lakukan dalam kehidupan kita. Ujung-ujungna si e kerina babai kita ku bas kiniseran me ngenca. E maka bagi si pernah kusohken, guna kari sungkun. Ia anggota ja, oge BKP bernama. Ise ketua runggunna, pertua Alek, Perangin-angin nina. Ah, si kemenangen tani nari nina. Ise panditana nina, Pendeta Agustinus. Teruhenna ka kam merenda SMA, bali nge merenda gutul ne nina ka. Padahal lo kami gutul me lambang. Baik, la kam ngenca ngalami ulihna. Sektor berapa? Oh, sektor Jong 3. Ada kam situ pengurus PGIW. Nina ka, pe. Ngasekenna ka ku kam kila. Makari, ya, begitu. Jadi saya mau katakan, ayolah, berhenti. Kalau ada di antara kita sekarang ini. Adi lang, puji Tuhan, begitu ya. Karena kita belajar dari sana. Ada batas kehidupan. Ada waktunya kita menjalani hidup dan ada pula waktunya kita akan meninggalkan kehidupan ini. Isilah dengan hal-hal yang berguna, seturut dengan kehendak-Nya, ikut rencana Tuhan. Ayub dalam terajar sekali arah invokasio. Soal e kap sura-sura Dibata, perbahanen Dibata man bandu, man bangku, man banta. Walaupun Ayub awalnya sebentar, dia juga sempat jatuh. Sempat ka nge terkecoh arah kata-kata teman, "Ah, udahlah." Ndeharana pe ngatakenca, "Ia, bagena nari kal Dibata si sembahndu, tadingken saja," nina ka. Tapi bagaimana dia tetap memproteksi dirinya hidup dalam kebenaran firman? Ya, sehingga dia tetap melakukan apa yang Tuhan kehendaki. Persoalanna benar. Kalau belajar dalam konteks Ayub dan juga dari kita, pertanyaannya, kai nge kam kira-kira rencana Tuhan nandangi kam, nandangi aku i bas kegeluhen? Kenapa sih kita harus mengalami penderitaan? Kenapa sih kita harus sakit? Kenapa kita harus punya pergumulan? Engkai kin maka jabunta la bagi jabu kalak? Kenapa keluarga kita nggak seperti keluarga yang lain? Kenapa berkat yang kita terima tidak sama seperti berkat orang lain? Kenapa maka anak-anak kita A, B, C, D, E, F, G sampai Z, anak orang tidak seperti itu? Yang menjadi pertanyaan adalah bagaimana kita menggumulkannya. Saya percaya sebagai pendetandu bahwa Tuhan itu punya rencana masing-masing kok. Punya rencana khusus. Labo kuakap banna bagenda, oh enda irap-rapkenna kerina. Enda rencanangku man perpulungen GBKP Kebayoran Lama. Bendi 1, 2, 3, Bintaro 1, 2, 3, Delman 1, 2, 3, Jok 1, 2, 3, 4. 13 sektorna, lang. Persen to persen. Pribadi lepas pribadi kok, keluarga lepas keluarga. Ya, tidak sama. Nah, setidaknya ada dua rencana Tuhan arah pengogenta ndai si enggo iogeken liturgosta. Yohanes 14 ayat 27 sampai 31, kami dapatkan ada dua. Rencananya yang pertama adalah Dia akan memberikan damai sejahtera ditinggalkannya bagi kita, sehingga kita diajak untuk jangan gelisah dan gentar hati dalam hidup. Lah kenca bagi ukurndu terjadi, ola kita beber ukurta, ola kita mbiar, jangan kita khawatir, jangan takut. Kenapa? Yang kedua juga rencananya bahwa Dia akan datang kembali kepada kita. Sekaligus kami juga mau mengkoreksi, mungkin ntah kami pe kadang-kadang keceplosen kam begini. Bukan, yang benar itu adalah Dia datang kembali, bukan datang yang kedua kali. Senina soal datang yang kedua kali, ketiga kali, keempat kali, ke-15 kali itu kan otoritas Dia. Aku tek kel aku dulu, nderbi ndai pe reh nge aku kam. Dahi nang kam, sanga kam tunduh enda kundul ia tas samping bebe, tatapna ayo dulu anak pe. Sangana kal berat perbebenna ia. E maka dadapna dulu takal be pasu-pasuna kam. Ntah reh nge ndahi kam, anakku e, sangana kal busui takal kiwen ete, demikian maka pasu-pasuna takal kiwenndu. Ne, anakku e, sangana kal bergumul ia kerna anakna, kerna jabu anakna, kerna si debanna. Saya percaya kok. Kenapa? Karena 1 kali 24 jam, kalau memang itu jam yang paling maksimal. Mela nge beli 1 kali 25 jam bas kita, mela nge. 1 kali 24 dengan bikin. 1 kali 24 jam itu dia tidak pernah meninggalkan kita. Ya, Mama, Bapak Dian, Surbakti. La pernah Tuhan meninggalkan kita. Bicara pe kondisindu sakit, kondisindu kurang baik, Dia datang. Ya, kenapa? Karena memang Dia mengasihi kita. Dan kenapa? Karena Dia mau memberikan damai sejahtera bagi kita. Saja engkai maka Ia harus mengalami kematian? Engkai maka Ia harus nadingken doni enda? Next kita lihat Johanes 14 ayat yang ketiga sampai 4 jelas menyatakan, "Kenca Aku lawes nikapken ingan man bandu." Jelas ya? Kenca Aku lawes. Tapi lawes pe kai nina nikapken ingan man bandu. Reh denga pagi Aku ngalo-ngalo kam, gelah i ja Aku, i je ka kam pe. Itehndu dalanna ku inganKu lawes e. Berarti Dia memang pergi, Dia meninggalkan kita dalam konteks Dia mengalami kematian, bukan karena mau meninggalkan kita. Tapi sura-surana adalah gelah i ja kam, i je Aku pe. Tapi sabar kita, kari sanga minggu-minggu Kamis Putih, Jumat Agung, Sabtu Pengharapan, Paskah. I bas Sabtu Pengharapan bas liturgina, saja di merat kam kari-kari banci cek lucu banget. Liturgi kita memahami, teologi kita memahami bahwa ternyata dalam dunia kematian pun Tuhan ternyata memperjuangkan kita. Sebab jelas kal konteksna bahwa Tuhan itu adalah Tuhan untuk orang yang hidup dan Tuhan untuk orang yang mati. E maka sura-surana bagenda, ngalo-ngalo kam, ngalo-ngalo aku. E maka lakukan si mehuli. Lakukan yang baik. Bahanlah asa gegeh kengasupen si lit. Gelah kai? Gelah banci kita pagi sermahen ras Tuhan e. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, arah Pengkhotbah 7 ayat 1 seh 8. Nah, Pengerana 7 ayat 1 seh 8. Iajuk kita kerina. Kata enda tentu man kami lebe, bage pe man banta kerina. I bas kerina perdalanen kegeluhenta dia katakan bahwa uga maka kita menjaga nama yang harum sebagai umat Tuhan, sebab itu hal itu lebih baik daripada minyak yang mahal. Ntah lit nge kam enda make parfum, parfumndu pe ergana sada botol kitik 1,5 juta atau 5 juta. Nah, atau ntah lit ka nge bali-bali parfumta, ya, 1 mili pe 25 ribu. 25 ribu, lit ka nge ntah saat itu. Mungkin di antara kam make parfum sendah pakendu seminggu enggo pe cuci-cuci la ndambu-ndambu bauna, ringan. Tapi perlu ingetndu, ndauh lebih meherga asangken si e. E me lah gelar si mehuli, nama yang baik, nama yang harum. Kesempatan nggeluh si ibereken Tuhan man bandu, man bangku, man banta adalah uga maka banci yang kita tinggalkan adalah nama yang harum. Orang gajah aja mati meninggalkan gading kok. Harimau mati meninggalkan belang. Masa kita meninggalkan hidung belang? Ini udah. Yang kita tinggalkan harus nama yang baik, nama yang harum. Sebagaimana hari kematian lebih baik daripada hari kelahiran, so setelah kematian maka kita akan bersama dengan Dia. Perayaken tak kuce bagi aku, kulakukan tetap si mehuli, saya menjalankan yang baik, saya melakukan sampai akhir. Kenapa? Karena saya rindu bisa serumahan dengan Tuhan. Ingatlah. Next, ya. Berada di rumah duka akan mengingatkan dan menyadarkan kita akan adanya kesudahan setiap manusia. Jadi, engkai maka pengkhotbah enda ngatakenca jauh lebih baik kita berada di rumah duka daripada di rumah yang bersukacita ini. Karena salah satu bagian ini, ketika kita berada di dalam rumah duka, maka itu akan mengingatkan dan menyadarkan kita akan adanya kesudahan setiap manusia. Kita menyadari bahwa ada batas kehidupan. Kita akan semakin disadarkan, sidah je. Pertua Emeritus ta Analgin Ginting pernah nehken sada materi man kami, pandita-pandita, tahun 2007 marene kami. Spiritual enrichment. E maka nina, bicara dan umpamana bas sada acara peradaten guna penguburen kalak si mate. Tedis kita je, enggo lit si bas peti ndai. Bayangken min nina. Bicara ntah aku atau kam bas peti ndai. Kai nge atendu belas-belas kalak kerna kita? Kai nge atendu belas-belas kalak kerna kita si bas peti e? Artinya bahwa kan itu mengingatkan kita kembali. Si enda, bagi nderbi nai bikin berkat ka kita piga-piga ku Bekasi. Dung kita pekan. Kami si mulih ku Peninggaran 12.30 atau hampir jam 1 maka kami serta jenda mulih Bekasi nari. Si tatap i tingah ndai, aku inget kal jelas. Langa piga wari kami jumpa sia erkiteken huruf emas perjabun naras ras diaken emeritusta. Idahna aku reh misel ukurna, "Pendeta, pendeta, mari, mari." Aku la inget nina. Sentabi ting, ue. Mari ras kita rusur kilometer 4. Tapi kan ia anggota kilometer 4. Rusur kam renda baba saat teduh kami setiap hari Sabtu mengina. Ie, sentabi ting, sentabi, sentabi ting. Baba rusur kita rendu. Gelah rende-rende kita mengina. Dung aku nanya, kal belas-belas iting ndai man bangku, terakhir kami jumpa deh. Bicara kita deh je, kai deh, oh, enak kali dia mati ini, nina kalak ya, lo keren begini. Ini, pedas sampai mati sini, tak perlu kang nana mina tersuin kasangken si. Ola min bage. Tapi orang melihat bahwa ada yang baik, sehingga itu mengajak kita. Kenapa kita bersedih dalam duka cita? Next, Tere. Sebab dengan hikmat Tuhan, kita disadarkan akan teguran-teguran Tuhan untuk tetap bersukaria di dalam hidup. Berhikmat dalam hidup dan jangan merusak hati Tuhan. E maka bagi kata temana, terus tetap mehuli seh pendungi. Ini menjadi satu hal yang perlu kita tekankan dalam kehidupan kita. E maka gelah banci kita mehuli seh pendungi ndai, diperlukan panjang sabar. Panjang sabar itu lebih baik daripada tinggi hati. Kenapa? Agar hidup kita lebih berarti. Itu yang diharapkan. Ola gendek ukur. Ya, jangan memperpendek kesabaran. Biarpun ini memang dalam rangka kegeluhenta, kata kesabaran enda sepertinya kata yang sudah langka sekarang ini. Ya, kata yang agak sulit kita temukan. Tapi adi kuakap GBKP Kebayoran Lama enda rata-rata sabar, lebih dari sabar, gitu. Sabar. Ya, labo istilah sabar. Ya, tapi sebagai panditandu kami ingetkenca, sebab ras kita hampir 3 tahun lebe, hampir 4 tahun itu. Ola nukasa kal kita emosi. Jangan sedikit-sedikit kita marah, jangan sedikit-sedikit kita tersinggung. Perteballah, perpanjanglah sabar kita itu. Sebab e me si iarapken Tuhan i bas kegeluhenta. Itu yang diinginkan. Nah, perpulungen si kelengi Tuhan si terakhir. Maaf. Kita mau teguhkan itu semua dalam konteks lakon persadan si badia sekalian. Lakon persadan si badia nutup pekan keluarga memang, tapi enda guna peringet-ingeten man Tuhanta Yesus dalam tiga aspek. Aspek yang pertama adalah aspek masalah menghormati. Dalam konsep kita ngejapken, dareh Yesus kap si enggo mengalin man bangku. Kula Yesus kap si enggo icambuk nandangi aku. E maka asum minum anggur e kari, ula pala, sitik kal pe, ula begitu. Adi merat kam kari kurang bue anggurna, nataken kari man ketua runggun. Banci kari ukurna kurang. Tapi pe lit batasenna ya. Jadi memang kadang-kadang sulit memang, sama seperti lit kap anggotanta gundari TikTokna kami. Bana ka Ginting mergana ka enda Bapak Kevin enda. Bisa nggak kalau minum kopi setelah selesainya, begitu nih. Berat kepeken. Adi kita suka minum kopi, kenca musim kopi enda, tahan ningen orang, ningen em seret, ya. Tapi minum anggur pe bage, saja memang 3 tahun lebih kita nguras, merurana tidak bage lah. Lang dia orang-orang, nina ka, begitu. Benar lah nih bage kal. Adi banci kan sekali enda sada pe ola. Aku mungkin la kubegi, tapi inget Tuhan begina. Hati kita begitu. Man roti pe bage. Engkai maka bage? Sebab dareh Kristus kap e simbolna. Kula Kristus kap e simbolna. Aspek masa kini. Kematian Yesus itulah si man beritangken man kerina jelma. Ya, ulihna adalah ada penebusan. Dung kenca kita perjamuan kudus e, ya, Bapak Pembelin, tambah kudus min kita, begitu. Mulih kita perjamuan kudus e, tambah min kita kudusna. Gia pe ula ka pala kari bandu ka, bage nina pendeta kami, maka mulih kita. Jai nak ya, aku kudus gundari, nindu kam, ula nge kam kumit-kumit kape, la kam bage, tetap nge dinamis. Tapi semakin bahagia, semakin badia, semakin mehuli. Karena itu kita mau respon. Yang terakhir, aspek masa depan. Ini satu perjuangan. Aspek masa depannya adalah pengarapen. Nah, kami secara pribadi, asum nikapken renungen enda, seh ku bas dampar si enda. Lit pengarapen maka i bas wari pendungi, ya, kita petala-tala meja ras Tuhan. I bas ingan si ijanjikenNa e, i bas rumah Tuhan ndai. Adi genduari si petala-tala kam ras aku ras pertua diakenta. Tapi untuk ke depan, ketika kita pagi serumahan ras Tuhan, perjamuan ndai sada meja kita ras Tuhan. E min perayakenta. Semaka alu bage, asa gegeh kengasupen sampai batas akhir kehidupan kita, tetaplah lakoken si mehuli. Amin. Bujur Tuhan, kataNdu si enggo aloken kami. Ngadi kemahenNdu ngerana, tapi tek kami Kam terus ngerana lako mereken antusen si lebih mehuli, si lebih payo. Sebab i bas Yesus kami ertoto, erpengendes man baNdu saja. Amin. Asa bancina mari Nisea Konstantinopel, marilah ninta ras-ras, Aku tek man sada Dibata, Bapa si ras segala kuasana, si nepa langit ras doni, kerina si teridah ras si la teridah. Aku tek sada Tuhan, Yesus Kristus, Anak Dibata si Tonggal, si Julu Bapa nari, sope kerina jaman, Dibata si lit ras Dibata nari, terang i bas terang nari. Dibata si tuhu-tuhu, si Dibata si tuhu-tuhu nari, si tuhu labo si jadiken, si Anak Bapa si tuhu-tuhu nari, guna kita. mate nari, i bas wari si peteluken, si ras isi Pustaka Si Badia, nangkih ku Surga, ku belah temuhen Dibata, janah reh me Ia pagi alu kemulian, lako ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Janah kerajanNa la ermasap-masap. Aku tek man Kesah Si Badia, si jadi Tuhan janah si Pegeluhken, si reh i bas Bapa ras Anak nari, si raduken Bapa ras Anak e isembah dingen imuliaken, si enggo ngerana erkelang-kelangken nabi-nabi. Aku tek lit sada gereja si badia, alu ras rasul. Amin. Kundul kam kerina, arah kita nehken persembahenta si mehulina. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, ibuat i bas Roma 12 ayat 1. O senina, i bas kita nehken persembahen ras kita rende, kita mende nomor 272, bait 1 ras perlu. Paksa enda terpuji gelar Tuhan. E maka siendesken man Tuhan arah pertoton kerna persembahen bage pe siapakta, mari ras kita ertoto, toto kita. Bapa si ni Surga, itandai kami diri kami sebagai anakNdu. E maka bicara lit pe kesempaten man kami sendah lako mere arah persembahen kami. Enda labo ban gegeh kami, tapi kerina enda lit erkiteken Kam. Kerina enda bekas pemereNdu kap i bas kegeluhen kami. E maka ajarindulah gerejaNdu, Bapa, makekenca bagi si ngena ateNdu. Ajarindu pe kami makeken si ngena i bas kami, segelah arah kiniliten kami pe ipuji ras ipermuliaken kami gelarNdu si badia. Secara khusus ertoto pe kami bas pertoton syafaat kami, kerna ibadah kami si peduaken enda. Kerina kami kemah Tuhan, baik kami pandita, pertua, diaken kami apai pe labo erndobah si melayani. Bage ka pe anak-anak kami Permata sebagai kolektan, perpulungenNdu sebagai pemusik, sound leader, operator multimedia, operator petugas live streaming kami. Bage ka pe ndai kesaksian pujian vokal grup Ari Ersada. Bage pe ras keluarga koster gereja, sekretariat, si ngaturken parkir. Kami percaya Tuhan tetap berkati, Tuhan berkati, dan Tuhan berkati. Semaka pelayanan enda tujun kami adalah guna mempermuliakan gelar-Mu. E maka ertoto pe kami kerna ibadah kami minggu si reh enda. Kam ka si masu-masu, gelah banci alu mehuli, pendeta kami si melayani, bage pe kerina serayan ras perpulungen si melayani pe, Kam ka tetap si masu-masusa. Bage pe Bapa, ertoto ka kami bas paksa enda, kerna kerina senina dingen turang kami, kekelengen kami, anak-anak kami, si bas paksa kurang sehat, si irawat i rumah sakit. Sonia Trivena beru Tarigan, anak kami Agika Kris Aloina beru Ginting Manik. Bage pe anak kami Ebenhaezer Lemuel Zadiate Kelian. Bage pe anak kami Elvano Kenneth Mehaga Singarimbun. Bage pe ras orang tua kami kekelengen kami, Nande Kori Sinulingga beru Sebayang. Bage pe anak kami agi kami kekelengen kami, Nande Hannah Ginting beru Sembiring. Ras anak kami Daniela Zif beru Ginting. Bage pe ras turang dingen senina kami, kakak kami, Nande Dita Ginting beru Sinuhaji, bage pe anak kami Stefanka Sembiring, ras piga-piga perpulungenndu si enggo kam baru mulih i rumah sakit nari, si genduari pe bas masa-masa perawatan pemulihen. Kam si masu-masu dingen si ngkelengisa. Bage pe la kami lupa ertoto si rutin ibabai kami bas pertoton kami. Orang tua kami si turang kami, Nande Tawan S. Brahmana, rehna Diarmawati beru Sinulingga, kekelengen kami Nande Gelora Sinulingga, anak kami khususna Kendrick Evander Sitepu. Tuhan tetap berkati, Tuhan berkati, Tuhan berkati. Gelah pemulihan si luar biasa terjadi nandangi anak kami enda. I bas pertumbuhenna, kerna perbeben pinakitna. La lit si metahat i bas Kam, Tuhan. Kerinduan kami anak kami enda banci lepas oksigen, lepas oksigen, lepas oksigen. Enda kerinduan kami, supaya anak kami enda pe banci ka bertumbuh bagi anak-anak si deban, beraktivitas bagi anak-anak si deban. E maka Bapa ras Nande Kendrick enda pe, Kam ka tetap si masu-masusa. Ertoto pe kami kerna orang tua kami Nande Marina Ginting, Nande Rebo Karo-Karo, bage pe orang tua kami, kekelengen kami Dini beru Brahmana, Pertua Emeritus kami Bapa Bina Sembiring, orang tua kami Nande ras Bapa Varia Sembiring, Bapa Morel Sebayang, Bapa Kori Sinulingga, Nande Beni Ginting beru Pinem, Nande Beni Tarigan, Nande Linda Sembiring beru Ginting, Diaken Emeritus kami Nande Kris Tarigan beru Sebayang, kekelengen kami Nande Roy Sembiring ras Roy Sembiring, kekelengen kami Bapa ras Nande Erika Sinulingga, Bapa Suranta Sembiring, Jaya Sinuraya, anak kami Sintia beru Ginting Manik, Bapa Febri Ginting, ras kerina perpulungenndu, Kam tetap si masu-masu kesehatenna, si erkeleng ate nandangi ia. Bage pe Bapa ertoto ka kami, kerna berita ceda ate si enggo idatken kami, kerna Nini Bayang Pero Ginting, bage ka pe kerna kekelengen kami Iting Agung, endesken kami tuhu-tuhu ku bas tan keleng atendu, gelah Kam si mereken apul-apul si tuhu-tuhu ku tengah-tengah jabu enda. Bage pe Bapa, ertoto ka kami man baNdu Tuhan, kerna kekelengen kami, senina dingen turang kami, si enggo nehken persembahen pengataken bujurna, persembahen persepuluhenna, persembahen partisipasi kaserunggun, ras persembahen-persembahen si deban, erguna nandangi dahin gerejaNdu, kami pe ngecapken keriahen i bas nehkenca. Ertoto ka pe kami man baNdu, Bapa, kerna lit 25 gelar yang berulang tahun kelahiran antara tanggal 18 sampai dengan 24 November. Ada 10 keluarga si berulang tahun perjabun antara 18 sampai 24 November. Tuhan berkati, Tuhan berkati, dan Tuhan berkati. Semaka arah keluarga enda, gelarNdu ngenca terpuji, gelarNdu ngenca si termulia. Bage Tuhan, la kami lupa ertoto, kerna i bas wari Rabu enda, tanggal 27 November, secara serentak i Indonesia enda ilakoken pemilihan kepala daerah, bupati ras gubernur. Endesken kami kerinana ku bas tan keleng atendu, gelah kerina kami muat bagin, kerina kami nehken sora kami, semaka terpilihlah pagi pemimpin si erkemalangen man Tuhan, atau setidaknya pemimpin si ngukurken kerna kesejahteraan bangsa ras negara kami rikutken wilayahna masing-masing. Bagenda dage Bapa, kenca dung kari kebaktian enda sirang mulih kami, Kam si masu-masu kami kerina, orang tua kami Saitun si hadir i gereja bage pe si rumah arah live streaming, si turang kami Mamre Moria, Permata ras KKR, gelah sada minggu enda kami ndalanken aktivitas kami bagi si ngena atendu saja. Dage bujur Bapa, bengken me kami ku bas lakon persadan si badia. Kam si pebadiaken kemahenndu kerina, si pebadiaken kami. Sebab i bas Yesus Kristus kami ertoto, dingen pengendes man bandu saja. Amin. Lako bengket ku bas lakon persadan si badia, mari gentisi kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken.